Suka. Yha, tsho indlebe ngathi ngamagqabi ekhaphetshu. Yazi abantu bayahlupha umntu ozabe aposte iipicture zakho, kodwa yazibona uba mbi. Ingase umntu avele angaposti xa ezazi uba mbi. Ngoba sibe sinerhorho ngoku abaFacebook bethu. Hayi. Hayi man, boy. Ude wandihlanganisela kanti kulaa mntana? Ya mfethu, ndikuhlanganisele kulaa mntana. Wathini? Khakuhlangane kaloku. Eyi, kanti Khakuhlangana lo mna ndikuhlanganisela kwahlangana. Kuhlangene ntoni kanti kangaka ngokuhlangana? Awuthi uhlanganisile kanje. Kaloku bendikuhlanganisela kwahlangana. So ndihlanganisile mna qha kwahlangana. Yithi uzamile kaloku, sithi uhlanganisile akuhlangananga nto mos. Yintoni uyihlanganisileyo kanti akuhlangananga? Ye bra, yintoni ongayivayo lapha? Uthi uhlanganisile. Andikuhlanganiselanga. Kuhlangene ntoni kaloku? Ndikuhlanganisela kwahlangana. Hey hayi lo mntu ungavele uthi uzamile nje, yithi uzamile uhlangana kwafeyila, yithi ufeyilile uhlanganisa. Sundixela into obuhlanganisile kodwa ndibona into ehlanganeyo. Ye bra, uyayiva le nto ndiyithethayo? Mna ndihlanganisile kwahlangana, bendihlanganisa kwahlangana. Andizamanga mna, ndihlanganisile qha kwahlangana. Akuhlangenanga xa awuhlanganisanga fondini because akuhlangenanga. Yithi uzame uhlanganisa kwafeyila. Yitsho. Into ongafuni uyithetha kuba ufeyile, yithi ufeyile uhlanganisa. Andifeyilanga, ndihlanganisile kwahlangana ungahlangani kaloku. Xa uhlanganisa uyahlanganisa kuhlangane, okanye uhlanganise ungahlangani. That means xa uhlanganisile kwahlangana, uhlanganisile qha kwahlangana. Xa uhlanganisile wahlangana, uhlanganisile Awuhlanganisanga bra, awuhlanganisanga. Ufeyilile uhlanganisa wena, ufeyilile. Unasatya umhlanganiso ke namhlanje. Ye boy, ndilibele izolo ima ndikubalisele le way boy. Izolo, yesterday. Yeah. I was from Alice to King. Yeah. Suka eAlice Buddha ndiya eKing. Izolo ngexesha ufakelwa Xolela, polweni wakho Buddha. wathela chain lakho. Ndihayikile. Yeah. Hlele eteksini. Twele 15 seat. Sure. Sonke. Sure. Hlele ecaleni komntu omama. Sure. Bekhona umntana ohlele ecaleni kwam. Bekhona intwana. A boy. Yeah. Ihleli kwelaa cala. Ndijonge lo mntana, ndijonge lo mama. Ah, nachance lapha. Ndifuna uthetha nalo mntana. Ufuna lo mntana boy. Ndifuna lo mntana. Sure. Andijonge lo mama, ndijonge lo mntana. Ndifake ii-earphones I-oledi zam. lifunani, i-oledi lifunani endaweni yabantu abatsha bra? Ndifake ii-earphones zam benzingathi andimamelanga live. Yeah. Bengajonga mane ndisithi, Se. jonge lo mntana. Yeah. Sukuma le ntwana ikwelaa cala. Jonga lo mntana. Oh, izomosha. Jonga lo mntana. Lo mntwana wayijonga. Yancuma le ntwana. Hayi. Wancuma lo mntana. Hayibo, ndaqonda hayi. So uline iyakuphelela yini, bra? Iyakuphelela uline. Iyakuphelela uline. Makusendijonga uba kuzokwenzekani. Ekuseni. Yasondela laa ntwana. Wasondela umntana. Yambamba le ntwana, mbamba lo mntana. Babambana. Wa. Bancamisana Buddha. Phambi kwenu. Niseteksini boss boy, niseteksini. Eteksini. Iyahamba iteksi. In front of phambi Bancamisana, kwabantu. bra. Bancamisana. Kiss. Nibukele lonke eli xesha. Bukele man, jonge oled, jonge lo mntana. Yeah. Ncamisana. Lo mntana wonyusa i-t-shirt. Hayi. Wayonyusa i-t-shirt e-relay jeans. Then ngoba wonyusa i-t-shirt, yabe isehla laa ntwana idlala isithi, wonyusa i-sport bra. Hayi. Vela ibele. Ndixelela the breast. Ye bra. Vela ibele, boom. Ye bra. Ye bra. Ngaphandle, boom, ibele. Yaye ebeleni le ntwana. Yalisakha ibele. Oh my God. Ye bra. Ye Phela bra. amathemba, Ye bra. Buddha. Yima bra, yima bra. Andikuve kakuhle. Utheni niseteksini? Siseteksini. Nigcwele iteksi. Gcwele 15 seat. Kukho i-oledi eca kwakho. Oledi. Kukho abantu abadala emotweni. Bantu abadala and le taxi layishe ne-overload. Le ntwana Noba isakhibele. sibayi-30 kule Le ntwana taxi. isakhibele le. Phambi kwenu. Sakhibele phambi kwabantu abayi-30 kwiteksi iQuantum elayishe overload. Fake nale woshi. Xa ndijonga le ntwana man. Hayi man, le ntwana ina 1 year. Yabo qha ina 1 year. Then xa ndijonga lo mntana, hey, hayi man, lo mntana inomna 20 years. Xa ndimbuza uthi una 20 years. Qha mhle laa mntana. Le ntwana ina 1 year. Na 1 year intwana. Umntana una 19 years or Yima, le 20 ntwana, years. le ntwana, le ntwana yenza izimanga phambi kwenu kodwa incinci. Hayi Buddha, ayibambi le nto ndikuxelela yona. Le ntwana xa bezalwa ngulo mntana ana 21 years, then yona ibe na 1 year. So le ntwana iyancanca, ngumamayo lo. Yancanca Buddha. Mamayo, mama wayo. Yancanca Buddha. Uyayibalisa man into ebandama na. Ncanca Uthi ube Buddha. dramatic kanje ngoku kanti uthe ndixela ngomntu ancancayo. Ubusithini kanti? Ubungathethi ngabantu abathandana, bra, like abantu bofunana kanje. Hayi. Buda, khange ndithethe ngabantu abathandanayo. Bra, uthetha ngentwana encane. Thetha ngentwana nomntana ozele le ntwana izalwa ngulo mntana. Uthetha ngantoni wena? Uthetha abantu abathandanayo. Eh, suka mani, yabanda mani undibalisela yona mani. Ya ndiciva hayi mani wena mani. Ah, masudlala emotions zam mani. Izolo Buda ngobe sohlukana lethu ukhona into ukuthi uzondibalisela yona. Uthini? Suka mani. Hey, into enza kubalisela yona nantsi. Ayandityhafisa nanto undibalisela yona mani, undixela umntana oncancayo. Hayi bo Buda, siyathini bra? Iserious ke bra le ndaba bra, uyabo? Hayi bo. Iserious bra. Yabo le ntwana uyellow bone. Yellow bone. Le ntwana yellow bone. Untshebe. Yabo le ntwana yellow bone. Le ntwana inentshebe yakho le 7 times 15 divided by 5. Umkhaya lo wakho. Ngikhabile phezulu. Ibo. Le ntwana iyawusidelela, ndibonile bra. Yo, kudala bra. Le ntwana bra. Le ntwana le bra. Oko bra soloko indihlupha. Imani isusana sezihlalweni. Sile la ntwana. Ifike bra ndihleli bra, ifike isuka. Yacela uxolo ke kum. Yacela uxolo. Yo, ayiniqobambe ngewashingi. Qonda angeke sayivasa la mpahla. Ibambe ndayisonga ke izolo. Because isoloko lo ntwana so oko xa ndifike ndihleli ifike ndisuza. Xa ndifike ndihleli ifike ndisuza. Ngamanye amaxesha omkhulu. Ewe, le ngathi nentashanyana nentshebe. Ifukufuku. Ya, ngamanye amaxesha ifune undithume eshop. Hayibo, intwana ifuna undithume eshop. Xa ungubani wena Buda? Ke Buda. Izolo ifike ndisuse esitulweni. Oh shit. Hayibo. Wasuka Buda encwantu. Nawe ntwana nge hayi, andisukanga. Ndithi hayi ntwana yam, ungase wenze into ucinga uyenza. Ewe Buda. So ke yandibamba apha yandibrand ndithi. Ndithe isali brand ndithi ndaphinda ndayinqaba. Oh! Ndayitsala ngendawo ndayixhoba ndayithi. Hayi Buda, ndayibeka kule ndawo. Fithi Buda, ke wena usungqala kubo wena. Why? Ndayithini? Ndayithi pa. Pa! Ndayibamba. Ndayibamba ndayibeka kule ndawo, ndayibeka phansi kanje. Hayinyisile Buda. Idolo esifubeni bra. Ndayibeka idolo esifubeni. Ndayipressa bra. Ndayivisa ithi ah, ndayibona ngathi ayikaka, ndayibona ayikaka. Ndayiphakamisa ndayithi. Yo! Yamongoza. Yo! Ndathi hayi kwedini yosula loo mifinya, alo gazi imifinya. Uyelobone. Ndithi yosula loo mifinya. Imnyama noba mnyama laa nto ndiyoyusa mna. Bamba. Ndayiyusa ngedongo ndayithi. Hayibo. Ndayithi bra, ngayithi kanje. Hayibo Buda. Kanje boy. Hayibo Buda. Bambile bra. Ndiyenze nedongo nqumba. Khona izawuphinda yenze ngoku. So ya ndikhamile. Iba ngathi ukuthi hayibo. Ntoni ba? Ntoni? Suka fondini. Hayibo Buda, umbethanga nalombizolo. Ndiyakusukela lo, ndiyakusukela. Hayibo. Uthetha kanje kaloku. Kanti khona uzoyenza kum, khona uzoyenza ngquba nguwe. Sunirhwabiliza lo, sunirhwabiliza. Kanti ukuthi umbethile uyelo phone wena. Uthe uyazidalela gqithe wena, uke ngamfu. Ntoni bra nyenze ukuyenze le nto bra kodwa ndibona ndiyakusukela esitulweni. Suka nosugoloza lo yini umuntu engithembisa lokho akuthethayo. Umuntu engithembisa yini? Umuntu engithembisa lokho akuthethayo. Awumbethanga yelo phone le Buda injani na? Cha le mali ongabe uthenga ithembisa ispa. Ndihleli ndisengase-shop. Hamba. Buya ngoku ke nothifa amathe ngoku. Uthifa amathe ngoku. Hayi bra sundeza umntana bra uthi uthifa amathe bra. Hayibo le Buda. Uthifa amathe ngoku. Hayi bra. No khona ngathi khona ngathi uzoyenza. Andithanza kwenza into bra, andithanza kwenza into. Ndiyahamba. Qala kulo into nezithini. Ngo cheese boy. And ke biyo lo bone Buda le ntwana yaxoka ngam koTamthura noTazex. Ndixela napha kosikhiya, ndayibamba, ndayinqokuza, ndayibetha le ntwana ithuma ichapisi. Ntwana xoki le ntwana ndayibetha. Hayi nceda le ntwana. Iyaxoka le ntwana. Ithi benzosusa wena qha ndasike ndabonayo wena sike ndasusa yona. Ithi kushayile izolo, ithi kubambile dibanisa nodonga yabetha itayikoyiki. Ndiyayixelela uba heyi utayelo bone lwana entshebe ezi-1 million minus 7 ezi. Yabona nawe tayelo bone. Uqhela kaloku wena. Jonga ndiyayixelela uba yazi introduction. Ndiyayazi introduction into yelo. Okay, mthandam nina nis introduction apha ku-essay. Nidibene nikhaba noyi-2. Utheni ngoba ndixelele entshebe ezi-million? Asundiqhela nawe mthandam. Njengoba ndikuxelela yona nje tayelo bone uba uyabetha wena uyibhuda kuthi sonke one bet izolo. Ntwana zibhikini. Sikhule ngenembe umosi. Nembe nomngqusho ino nyane ntwana thina so. Eziphi ntwana? Uthe ngathi uyazifaka nje. Oh my God. Eh ntwana sikhule ngenembe tayelo bone like sihleli soyithuka lo ngoku. Ndixelela tayelo bone uba le ntwana sizayibetha laa ntwana mayize neechips zethu. Sizoyibetha. Sizoyibetha. Utheni undifaka into zakho? Utheni wena ne? Uyandifaka. Yho tayelo bone hayi. Intoni undifaka uyandifaka ngonawe into zakho. Eh tayelo suthatha ezo zinto. Iyadlala iBayern, idlala neKaizer Chiefs izolo. Bethu iBayern, abethu Kaizer Chiefs, abethu iBayern andazi babethu. Ndimamela le nto ithethayo ngoku. Ithini luthethayo bethi iBayern ngoba bethi Chiefs Etayo lo bhondi ne-assignment. Kusehamba mntana. Zakushekisa ngo izolo. Kusehamba ntwana yam, hamba be grand man. Short ayelo. Thanks for watching this video. Don't forget to press subscribe button pha kuPhilani Dlekhaya YouTube channel.